Tisti pomladni dan je bil lep, svetel in zveneč, kakor iz čistega srebra ulit. Nič ga ni skalilo, niti temni oblaki, ki so se večno pripodili na obzorje mojega spomina, niti zamolkli udarci, ki so udarjali ob tenko steno mojega srca. Svetlobe ni brez sence, ne pravega veselja brez prejšnje plitkosti. Spustil sem glavo nazaj na blazino in se nasmehnil v misli, kako grdo bi me let nadrl zaradi poležavanja, če bi res stal tam, kjer zdaj visi samo stara podoba njegovega patrona. In prav bi imel, zora mi je ušla. Zamudil sem rojstvo domačega, majskega dne, ki sem se ga tako veselil. No, nič ne de, bom stopil pa kar naravnost v naš čvrsti, zveneči, srebrni pomladni dan. Stara ljudstva in narodi so novo leto praznovali meseca marca, na pomlad, ker mlado leto začne v resnici rasti šele po spomladanskem enakonočju in ne po 1. januarju, ko se sicer koledarsko začne. Po dolgi zimi spet dočakamo zelenje, cvetje in ptičje petje, na mraz, ki nas je pestil po zimi, pa hitro pozabimo. Dan se prične občutneje daljšati, sonce dvigati, vegetacija se prebuja in z njo živalstvo. Pa tudi človeku ni prizaneseno. Pomlad pač vsi povezujemo na eni strani z ljubeznijo, radostjo in medrino, na drugi strani pa tudi s slabim počutjem in tako imenovano spomladansko utrujnostjo. Zdaj pa to je stokanje na mestu. Treba nam je nekaj sentimentalnega. To ni sentimentalno. To je pomladno hrepenenje. Imenitno! Hrepenenje! Cvetje! Pomlad! Vesna! Sice pa piše. Ljuba Vesna. Po mitološkem izročilu velja, da je bila Vesna boginja pomladi, razcveta in življenja. Predstavljali so si jo kot lepo mlado dekle, odeto v svetle barve, pomladno cvetje in zelenje. Prinašala je upanje, svetlobo in zavetje. Njej na čas so se dekleta ovijala v obleko iz listja in cvetja, ter pela in plesala. Pri tem so jih polivali z vodo, da bi bilo deževje obilnejše. Kot buditeljica prinašalka pomladi je Vesna protipol morane, boginje smrti, teme in zime. Vesna prinese zmago nad mrakom in mrazom. Prostite, da vas imenujem Vesna, ker ne vem, kako vam je ime. Videl sem vas prvikrat sedaj v pomladi, ko vse naokrog cvete. Tudi pod mojim oknom so se razcvetele jagode in vsak cvet mi govori o vas. Zame ste Vesna. Ko poslušam melodijo svojih gosli, se mi dozdeva, kot bi mi šepetal daljni odmev vašega glasu. Kadar poletim s svojim galebom v višave, vzamem seboj violino in igram. In vi niti ne slutite, da odmeva gori koprneča pesem o vaših očeh. Nocoj pa ne bom igral tam gori pod oblaki, temveč pod vašim oknom. In če vas moja serenada vsaj malo dane,
Pridite daljna moja, ki niti vašega imena ne vem, pojutrišnjem ob 5. zvečer k vodometu v Tivoliju. Spoznali me boste po cvetu in po ulici. Vaš nepoznani oboževalec, Samo. Spomladi so dekleta kot oblaki. Vihrave kuštrajo so in visoke. Mežikajo porednice prekrame, a seči smeh le veter in podrobi. Zibaje z boki drzne razigrane, kot lastovke, ki jih je luč upila po cestah prepotali. Da sem veter, kako visoko bi dvigal krila.
Na Gregorjevo 12. marca se ženijo ptički. Med številnimi spomladanskimi prazniki in obredi ima posebno vlogo 1. april. Danes bi zanj težko rekli, da je praznik. Ima pa poseben pomen. To je namreč dan vseh norcev. Če koga na ta dan krepko potegnemo, pravimo, da smo ga naprilili. Potegavščine na 1. april so se pri nas popolnoma domačile. Nekaterim veselje, drugim, ki so šli na led, pa večkrat v jezo, zlasti če za šalo niso imeli smisla. Prvoaprilske potegavščine v današnji obliki niso brez stara šega, zato pa sega njihov izvor v praindorovski kulturni krog. Vemo, da so nekoč ljudstva in narodi praznovali novo leto v spomladanskem enakonjočju, da bi v naravo priklicali vodilne sile, so se ljudje v okviru obredov vedli zelo sproščeni. Skoraj vse je bilo takrat dovoljeno, tudi žaljenje kraljev, plemičev in gospodarjev. You know what day it is? It's our anniversary. Nah, it's April Fool's. It's April Fool's, fools! April Fool's Day, it's finally here. You cannot trust what you see or hear. Throughout the day, you cannot comprehend if what I say is real or if it's just pretend. Am I rich now? Am I dying? Is it true? Or am I lying? Nobody knows but me, that's the fun. Everyone's a sucker till the day is done. Could be false, could be true, could be one prank, could be two. And at the end of the day, there is no guarantee that I won't find out that the prank's on me. It's a everybody's messing around. We're pulling breaks and telling lies and cracking jokes. Listen closely, the most important lessons I found is that not everything you hear will be a hoax. The recipient should be completely freaking out. But if I ask the world, they all agree with me, girl. But if you brag, there's nothing to be joked about. The world isn't ending, the line's not locked up. The zoo don't have a unicorn, you're not knocked up. Oh, you're right, you just found out, and I'm sure it's a surprise. Well, guess what? I don't believe you, I can see it in your eyes. Next time you try to fool me, I possibly suggest it's a little more
me with a pregnancy test. Hope you have a test, it's positive, well let me see. And this big fun, I guess is what it's supposed to be. Would you use a magic marker? I get what's occurring. We're just waiting to have me dip my hands in urine. This ain't my first April 1st. I've been through pranks that were so much worse. It's April Fools, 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 fools. Everybody's messing now. Red Bulls and breaks and telling lies and cracking jokes. But listen closely, the most important lesson I found is that not everything you hear will be Let's not act fast, let's think this through. I got in trouble in the past for things I did that they were true. Because some things get misinterpreted and jokes can go awry. Just because you said today does not make it a lie. That other woman over there, not really a dude. That will admit the way you told me to have to pay for my food. And that senior citizen who really had to walk with a cane. I'm sure I'm not the only one who thought he's yanking my chain. My scale was being honest when it said how much I weigh. And my receipt was being straight with me and how much I get paid. That building that's on fire, it's not special effects. But a prank is better if it's something no one expects. I guess the laws of gravity must really still apply. If that is true, what else is true? And how can I deny you said that we got into it? I've heard a lie charade. Were you telling me the truth or were you pulling my legs? They go, Everybody's messing around. We're calling bricks and telling lies and cracking jokes. So listen closely. The most important lesson I found is that not everything you hear will be I commend you. You're not putting on the honest. I was kidding. If I could, I would redo it. I could take through the wrenching confession. I get through the wrong impression. I would love to have a kid. In the end, I'd be glad you did. Who could ever start a rumor that you have no sense of humor? Loving me, I know I've seen it. You know that I didn't mean it. Things like that I was saying. You know I was only playing April Fools. It's right for the holiday for everyone. But if I could give advice, next time maybe you'll think twice. When there's something real to say, next time pick another day. Any other day, in fact. Makes it seem less like the act. It's never cool to be so cruel when dealing with an April Fool. And I guess I'm just an April Fool. It's April Fools, fools! This song is not a joke. No, seriously, it's not. Odtegavščina zaporja brez opozorilo. Bodi stvaren, snemi masko. Preden pa kaj opustiš, moraš prav tisto posebej poudariti. Šala je tisto, kar človeka sprosti in ki vrača stvari tja, kjer so v resnici. April je preobrat, ni več to, kar je bilo, ampak nekaj drugega.
ne bo pozabil bi, srce ne pusti, stanje živi, zgubljen pekarin, kot pičuje, kliče te spet. Pobegnila v najlepši letni čas. Sonce v oči, nasmeh na obraz ti želim. Bi imel sem rad svoj pomlad, zelene livade s teboj, najlepše so kot cvetov. Zelene livade s teboj, Ljudstvo je imelo za prvega pomladanskega svetnika, svetega Valentina, za prvi pomladni dan Gregorjevo, vendar je menilo, da se prava pomlad začenja šele na Jurjevo 24. aprila, ko je narava navadno reč že močno ozelenela. Iz starih verovanj se je na Štajerskem ohranila pripoved, da pade v Jurjevem zlata sončna skledica iz sonca. Kdor bi jo našel, bi imel v hiši obilo blagoslova. Iz sonca je padlo na Jurjevo tudi čudodelno gledalce. Kdor je pogledal van, je videl vse, kar se je godilo po svetu. Za svetega Jurija je najbolj značilen njegov boj z zmajem. Staroveški boj pomladi z zimo je predrugačila poznejša legenda v boj svetega Jurija z zmajem. Jurij naj bi premagal in usmrtil grozovitega zmaja, ki je ogrožal življenje kraljične Aje. Jurij kot pomlad, ki premaga zimo, iztrga iz kremplja v zemljo, ogroženo kraljično, hrup trobentanja, zvončklanja in tuljenja, naj bi pregnal vse zimske demone. S kresovi, ki so jih kurili, pa so naši predniki izkušali obražati sonce. Pri nas je najbolj znan belokranjski zeleni Jurij. Okitali so ga z zelenjem, v roke so mu dali zeleno brezo, na katero so navezali rdečo petljo in jo okrasili z rdečimi trakovi, saj rdeča barva odganja zle duhove.
Prvi majski dan je, podobno kot Jurjevo, povezan s češtenjem cvetja, zelenja in drevja. Za 1. maj so ljudje zgodaj zjutraj nabirali roso po travi ali grmovju, ali pa tako, da so spostrli rjuhe in jih potem zjutraj vzeli v posodo. 1. majska rosa naj bi namreč pozdravila etiko, golšavost, slabovidnost in druge bolezni. Dekleta pa so verjela, da bodo ostala leta, če si bodo s to roso umila obraz. Rosa naj bi tudi vse leto prinašala srečo. Najpomembnejše pa je bilo splošno razširjeno postavljanje prvomajskega mlada. Postavljali so smreke, breze, topole in gore. Smreko mlaj je imel ponavadi na vrhu bunko in zastavo. Pod smrekovino na vrhu pa na deblo pritrijene venice, spletene iz cvetja in zelenja. Deblo je bilo ovito z bršnjami. Nekoga moraš imeti rad, pa čeprav trave, reko, drevo ali kamen. Nekomu moraš nasloniti roko na ramo, da se lačno nasiti bližine. Nekoga moraš. To je kot kruh, kot požirek vode. Moraš dati svoje bele oblake, svoje drsne ptice sanj, svoje plašne ptice na moči.
Nekje vendar mora biti zanje kvesto miru. Nekoga moraš imeti rad, pa čeprav kave, reko, drevo ali kamen. Ker drevesa in trave vedo za samoto. Kaj ti koraki vselej odidejo dalje, pa čeprav se za klip ustavi. Reka vedno zalo. Tole nagrado svojo dolino. Ker kamen pozna bolečino, koliko težkih nog je že šlo čez njegove nemo srce. Nekoga moraš imeti rad. Nekoga moraš imeti rad. Za nekoga moraš pokorati v isto smer. Od trave, reka, kamen, drevo. Močnejši spremljevalci samotnežev in čudakov. Dobra, velika bitja, ki spregovori samo, kadar umolknejo ljudje.